Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tassalu massakkut immikkoortup aappaat aallarteqqilerpoq. Uani unammipput Norsaq HC aamma GSS. Norsaq HC Aasianninngaanneerput, GSS Nuunninngaanneertik. Siorna finalemi imminut naapinnikuupput, siorna GSS finalemi ajugaanikuulluni, Norsaq HC nummer 2-nngornikuulluni. Massakkut Norsaq HC uani unamminermi 13-eraaqqapput, GSS iskalileraaqqasut. Pissanganarluinnarpoq første halvleg. Aamma tamarmik malunnarpoq sukataartut. Taava pissanganassooq uani muminnermi qanoq GSS taktikkersimassanersoq immikkoortup aappaanut. Arsarneq qanoq aqussaneraa allanngorsinnaavoq. Taavalu uani Norsaq aamma arlaatigut imminnut allannguummik unamminerusariaqarput. Tassa kisianni aamma Norsaq HC-kkut ilisarnaatigivaat arsarneq malillugu tulluussartarlutik taama oqarsinnaagaanni massakkut forsvarertik allanngortissimanngilaat, suli 6-0 atugartik ingerlappaat. Atorpaat. Massakkullu Norsaq HC eqqissiviillutik saassusseqqipput. Massakkut Norsaq HC-mi isersimasupput Inuujuk Ostermann Sørensen, taavalu nummer 5, Søholm, Ostermann Søholm, taavalu nummer 5, Artaluka Reimer, nummer 23, Mikkel Ostermann, taavalu nummer 7, Simon Thorleifsen, nummer 9, Peter Suersaq. Aap. Taava massakkut Inuujuk. Inuujuk. 14-eraartillugu. Arlaatigut immaqa oqalunnigut qanoq ippat. Ajunngillanngooq. Aa, uangaana uannut tusaajunnaaraluartunga, ajunngilaq, aaqqippoq. Karl Frederik ingerlateqqillugu Nukamut, Nukalu. Tikkaluarluni. Isertippaa isikkanik maarluartillugu GSS. Tassa GSS sukkasoorujorujussuarmik arsarsinnaavoq, aamma uani takutippaat. Arsarneq sukkatsikkunikku systemitillu atorluarunikkit qanoq ammaasinnaatiginerlutik. Aamma taanna uani immikkoortup aappaani atussavaat arsarneq sukkassasoq Norsakkut. Uani pissanganassaaq aamma Norsap saassussineq una atuinnavissinnaanera. Målmand Patrikki isersimavoq, taavalu Luka Heilmann, Knud Frederik, Miki. Taava Karl Frederik Frederiksen, Miki Heilmann, taavalu Kuluk, Lars Ole Lyberth iserlerpaaq. Uangaanni ersinnginnami tuku aamma taakku stregimi suli atorpaat. Karl Frederik. Karl Frederik. Taavalu Luka, Miki. Isuanut. Taamik, annaavaa tunniussinerlukkami. Isuanut tunniuteriaraa iluatsinngilaq. Kuluk Lyberth iluatsinngilaa. Tassa Norsaq saassusseqqipput. Una katatsineq assersuutigalugu. Naggataani aamma pingaaruteqartorujuusinnaavoq taamanna katatsinaveersaarnissaq. Tassa arsartut taama nalingitsigisut aammalu taama arsallaqqitsigisut kukkuallannerit tassa naggataani inernerusinnaasumik apeqqutaasorujunngortarput taamatut kukkuallattaarnerit. Aamma kukkuallattaanilluni ilaanni soorlu uani tunniussinerlunnerit akisusinnaasarput. Taamaalilluni målimik akeqassaaq. Atorluarpaa. 13-14. Norsaq HC immaqa eqqissivallaartaartuulaarlutik massakkut aallartinnertik akisunaalaalerpaat. Sukkatsinnerusariaqalerput, tempo sukkanerusut pisariaqartippaat. GSS-ip illersuisui ammassagunikkit systemiliornerusariaqarput. Taavalu Patrikki. Patrickip akuinnarlugu. Uku aamma GSS-ip målimiinniittui ajunneqaat tamarmik piginnaasaqarami immikkut. Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth isertitsilluni unamminermi naligiissilerpai. Norsaq. Aqqa Nuka Reimer. Taavalu Mikkel Ostermann, aqqa Mikkel Ostermann inuujuk. Taakkua arlaannik sanasariaqarput kunittuusigamik aana aana systemimi aallartitsipput. Tassa. Malunnarami aamma tunniussineri første halvleginngaanniit qanoq qassuugut ilup toqqannginnerullugu tigujuminaatsunik tunniussaqattaaramik taamaattumik sapileqqapput. Massakkut Mikkel Ostermanni. Taakani isuata tungaani massakkut. Hjørnemut. GSS-ip arsartuisa asserluarpaat. Mikkeli. Ataasiakkaaleramik Norsakkormiut. Taamaattumik arsarneq ipaqartoorpaat. Uanni Carl Frederik Frederiksen. Periarfissatsialassuaq annaavaa siuarnissaminnut målmandiata atuareersimagamiuk qulaateriarniaraani. Uanni maluginiarpara GSS massakkut forsvarini soorlu sakkortuninga. Tassa aamma uani maluginiagassaavoq Norsap arsarnini arriitsuaqqamik ingerlatileramiuk sukkasoorujussuarmik arsariaaseqartarnertik massakkut tigumminagu arriitsuaqqamik aallartinniaqattaarami. Taannaana uninngassutiginnga. Attoqqarpallaarpoq. Taavalu inuit ataasiakkaarpallaalerlutik systemit atorunnaarlugu. Taamatut arsarniarunik GSS-ip ingerlaannarluni atorluarlugu siuassooq. Aaqqeqqittariaqarpara arsarnertik immaqa time out pisariaqassaaq taamatut. Uanilu nalunanngitsumik aamma GSS-ip saassussinigut aami. Ai. Arlaatigut. Arsarneq ingerlaqqipoq. Kisianni GSS-ip massakkut arsarneq aquppaat første halvlegimi Norsakkut aqunnikuugaat taamaattumik. Aap, taavalu nummer 7. Lars Ole Lyberth. Isertitsivoq. GSS uani unamminermi aatsaat siuartippaat 15-14 GSS-imut. Norsaq HC massakkut sukataarnerusariaqarput arsarnerlu sukkatsittariaqarlugu. Mikili. Inuujuk. Inuujup assut. Isi arsalik tunniusseriaasiit nuannarivillugu nuannarivaa. Mikinerugaluarluni arsartuninngaanniit allaninngaanniit tamaasa qulaallugit sumut tunisassaat takusarpai. Tupinnaqaaq tassa. Piginnaasai pavanipput. Tassa aamma Nukakkut aamma Mikilu aamma tassa GSS-imi taamatut arsariaaseqarput. Arsarnermut takunnissinnaassusaat aamma pittarujorujussuulluni. Miki, Aqqa Lings, Nuka. Miki, Heilmann, Nuka. Lyberth. Nalunngilaat qanoq uani aap tassani GSS-ip arsaq tigummillugu ammarnissaa ingerlareeraluarpoq, takoreeraluarpaa naamik. Massakkullu Norsap arsaq tigoqqippaa, tassa suli naligiipput, minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput, immikkoortup aappaani 15-15, arsarneq nuanniivissumik ingerlavoq. Kikkut ammaaniartarnerat taanna massakkut utaqqiinnarneraluunarpoq. Uani Inuujukkut aallartinnissaa apeqqutaasalerpoq forsvarimi. Uu, sakkortuulaartorsuarmik Mikili. Mikili isertitseriaraluarpoq. Napasua eqquinnarlugu. Miki. Miki Heilmann. Aqqa Lings. Aqqap iluatsinngikkaa. Arlaanni Norsarmiut Norsakkormiut atorsimavaat. Aa, isinngaanniit tukkami. Tuku. Tuku Sørensen, Miki Tuku Sørensen, taava Luka, Miki Heilmann, taavalu Lars Ole Lyberth aamma. Tuku sanaanniartarunaraluarpaat taakani stregimut. Allanngorpaat. Aami. Aami, 2 minutter. Tunuaninngaanniit tigugamiuk 2 minutsiusariaqassaaq. Naamik, aappaata dommerip arsalerngukkunarami tassani, aappaana arriillisinaat takusinnaavarput. Aap. Qanoq pisoqarnersoq. Uani dommerit assorsuaq nuannertarpoq imminnut qiviaqqaarlutik aalajangiisarnerat taanna nuannerpoq. Aamma massakkut dommerit imminnut oqaluussinnaalernikuugamik, mikrofoneqartillu. Taakku. Imminnut oqaluullutik naliliiniarsarisarput imminnut assortuussinnaajunnaajussallutik. Assut kusanartumik GSS uani saassussivoq. Miki. Arsarneq. Miki qangatangaatsiarluni saassussinerartippai GSS. Suli træneriata peqquai. Suli sukkanerusumik arsaqquai. Arsaq tutseqqaartarnermik ingerlatinnaqqullugu oqaluuppai. Taavalu massakkut Norsaq HC. Inuujuk. Mikili. Inuujuk. Ai. Kaminik unitsippaat 3 meter. Taanna arsaatigut. Inuujuk Aqqalu Sandgreen isuaniipput saamiata tungaani, illuatungaani nummer 9, Peter Suersaq. Qeqqani stregimiilluni nummer 7, Simon Thorleifsen. Aana suli Norsaq saassussivoq. Aamma. Naamik, Patrick pisassaanngilaq. Taamaalilluni Norsaq suli arsamik tigummivoq. Suli iluatsinniarsarisariaqassuaat uani forsvari anden halvlegimi GSS-ip tigummininngorpaa soorlu. Tassa aamma taanna Norsakkormiut arriilligamik aamma taakku arsartuinnaq taakkuinnaaviat atoramikkit taamaattumik malunnarpoq qasujartulersut arriilliartulersut. Anersaartornerat, anersaartortinneqarnissaq immaqa pisariaqartilaassagaluarpaat. Ajukua GSS. Straffiussaginnarsivoq 2 minutter. Timillu naleqarluni Inuujumut. Isertitseriassaarlu. Naamik straffiunngilaq 2 minut, 2 minutsimik kinguneqaannaq. Utoqqatserpunga. Aamma 2 minutsit akisunaarsinnaavaat, Norsakkormiunit pingaarutilik arsartoq massakkut. Aap. Anigami. Norsakkunni Inuujuk apeqqutaangaatsiartorujuugami arsarnermi uani aamma tallimaannanngornertik atortuarsinnaavanik GSS. Angrebsfejl. Siuaqqissinnaavoq. Assersornera taakani saassussisup forsvarertoq ajaqqagunaramiuk. Massakkut Mikkili qeqqani aqutsisunngorpoq. Taavalu nummer 10, Aqqalu Sandgreen, tallimannaatsutik. Tungaanut, taavalu nummer 5, Aqqa Nuka Reimer, aamma siataanut pilluni. Stregimiittut nummer 7, Nick Simon Thorleifsen, anillappoq, taavalu nummer 5. Naamik. Forsvarerisa asseqattaaleramikkit massakkut. Suli Norsaq 1 minutsimik ikinnerussuteqarallassaaq. Taannalu GSS-ip atorluarniartariaqassuaa siuarnissaminut. Tassa massakkut systemerlutik ammarniaqattaarpaat. Uani soorlu. Illit aamma taama eqqarsarpit? Soorlu arlaannik. Suu. Kinguneqartitsisoqalaarsimassaagaluartut. Nukap miloriariaatsit assigiinngitsut tamaasa. Arpaatigaluni isertitseriarsinnaavoq aamma. Sukaanngilaq. Underhåndsskuddit, hopskuddit, taamatut løbeskuddit suna tamaasa. Atorsinnaagaa. Aap, tamakkeeqqilerput. Norsaq. Inuujuk qeqqanut peqqippoq, nummer 5, Aqqa Nuka Reimer, taavalu Mikkel Ostermann. Inuujuk Mikkel Ostermann. Aqisaramikku taanna. Aqisaramiuk taanna iluatsinneq ajorpaa, suu taamaalluni kulummut kinguneqartussaassaaq. Suu. Løbertimut isikkaminik arsaq unitseriartaramiuk. Taanna systemerniarnera taamaalluni unitsittaramiuk. Isiginnaarpakkiartuaarpoq. Norsamut qeqqatigut pulaniarneq. Arsamut paggaltik imminnut sukataarput tamarmik suli taamarujuk. Dommerit assorsuaq sunneruminaappoq. Arlaannik ataatsikkut avaallakkaluartut taakku unitsinneqaannarlutik. Tassa aamma dommerit taamaattut massakkut avataaninngaanniit tikisinneqartarput. Eqqaassagaanni. Yes, prøv at høre, kan I huske de 30%, jeg snakker om nede? Nu har vi i hvert fald vundet 15% ekstra. Så mangler vi de sidste 15. Bare fordi vi har hentet de sidste 15% ekstra, nu er vi lige pludselig foran. Det vil sige, at vi skal holde kurven nu, og det begynder at gå den rigtige vej. Jeg er stadigvæk irriteret over de der alt for mange driblinger. Hellere sætte spillet op, og så arbejde direkte, som jeg har gjort. Okay? Pas på, at vores backs ikke kommer for meget over midten. Det er der, det går galt. Mellem to og tre er fint. Spil bolden videre og hold tempo. Lige pludselig så er der en screening, eller I laver en fodfinte, så er I forbi. Okay? Bare hold bolden i gang. Retur! Retur! Og fint forsvar indtil videre. Tre, fire. Tassa træneriat taava imaat pitsanngoriarsimanertik, forsvarimi taava saassussinermilu suli 15% taanna qaffaatigisimagaluartik killiffiginagu. Suli aamma qaffasinnerusumik inissittariaqartoq naammaginagu taanna. Suli sukkatsinnerusariaqartoq aammalu arsaq tutseqqaarlugu tunniussisarneri taakku unitseqquaat. Sunaana suli ajorilaaraat tassani. Tassa uaniuna arsaq tutseqqaarsinnarlugu tunniussisarneri taakku iluaagigai sukkanerusumik suli arsaq ingerlasinnaavoq. Tunniuteqqullugu. Joo. Tassa dommeri sikkajaalaarsimasussaanngilaraluarpoq. Kiaguttorujorujuugamik. Suu. Tuallallutillu. Kisianni tulliani Mikili aamma immaqa sissuernerulaassaaq tassani tigooraanera sakkortulaartarami. Mikili aamma sukataangaatsiarami tiguartittoortarami. Uaniuna isumaqarunaraluartoq angrebsfejlertissalluni. Aap. Massakkut GSS arlaannik sananiarsaaqqilerput. Nuka Heilmann, Miki Heilmann. Aap, tassani. Tassa titarneq. Kajortoq tummartoorsimagamiuk torrallaruttorlugu. Taamatut aamma arsarnermi soorlu arsarnerup iluani takorpiarneq ajukkagut iluatsikkaangata aamma holdimut kivitsisarami qummut, taamaattumik soorlu taamatut kivitsissutaasinnaasunik iluatsitsiguni arsarnertik suli sukkanerusunnertillugulu immaqa iluatsitassatik iluatsinngitsoortakkatik qaangersinnaagamikkit taamaattumik misiliigaluarpoq. Inuujuk aallartippaa. Naamik, inuuinnarlugu Patriciumut. Patrickip kulummut tunniuppaa. Iluatsinnaguli. Aqqa Lings, Miki Heilmann, Knud. Sooruna Knud Frederik, taajorniarsarineq Karl Frederik. Aap. Karl Frederik Frederiksen. Tassuuna arlaatigut GSS-ip isertissaguniuk. Tassa arsarneq massakkut GSS aqutarileqqagami første halvleg Norsakkut aqunnikuusaat. Norsaq kiarami suli. Immaqa 3 kiarami 4 kiaramut nuukkunik suli ingerlaqqissinnaagaluarpoq kisianni arsaq taakkuinnaavik atornikuugamikku aamma forsvarimilu. Tassa. Nukissortorujorujuutit ingerlanikuugamik imaassinnaavoq qasusoq massakkut. Malunnarpoq. Immaqa tamarmik uani, aamma træneriisa immaqa timeoutit atorluarsinnaagaluarpaat unitsilaarlugit, imertilaarlugit. Aammalu oqaluutilaarlugit qanoq arsariaasissaminnik aaqqitassai. Suli anden halvleg arsarnerup affaa immaqa suli tassani immaqa 10 minutsiinnanngornerata nalaani imaassinnaavoq atoraat. Massakkut taama 17 minutsit ingerlareerput, GSS 17-eraaqqavoq, Norsaq 15-eraaqqavoq. Naamik. Norsakkormiut arsaq katuttaqattaaleramikku. Naamik. Tassa arsarneq nuannersumik pissanganartumik ingerlavoq. Ai. Arsaq anigami. Eqqissiinnarsimagunik. Tassani. Eqqissinerulaarsimagaluaruni immaqa. Ajunngilaq kisianni aamma taamatut arsartut sukataarlutik tamarmik pileraangamik nuannertartigisut isigalugit. Isiginnaartut akiliutertik nuannersumik atuarpaat. Joo. Aajuna Miki aqutsisunngorsimavoq, Miki Heilmann. Tuku Sørensen. Tassa ammarpaa. Ammaavissuit ammarpaa. Aatsaat soorlu uani Mikip ammaanera takuarput. Aallarteqqinnerminni. Kisianni massakkut Nuka aqutsisuunikuugami qeqqata tungaani massakkut. Miki allanngorpaa. Allanngorpaa massakkut Miki qeqqani aqutsisunngortillugu. 18-15, minutsit 39 sekundillu ingerlareerput. Norsallu. GSS siulliulluni. Saamiata tungaa inissippaa Inuujoq. Mikili qeqqani inissillugu. Massakkut kisianni oqartariaqarpugut. Ukua Norsakkormiut arsartumik immaqa pingaarnertut taaneqarsinnaasut Inuujukkut Mikkililu nukipparparparparujorujuuvoq uani unamminermi atorpaat. Assut arsallaqqillutillu ilaminnut kivitsinera assut annertooq. Norsami maqaasilaakkama ilagaat Muusarannguaq. Tassa Muusarannguaq Danmarkimi. Aap. Unammisartuuvoq massakkut. Tassa immaqa aamma malunnaataakuttoorsimassagaluarpoq. Suu. Silataaniit. Aqqaluunniit arsaq. Anisikkaanni massakkut. Norsaq kissaateqarunarluni tassani. Uani palli, målit pingasut. Temposkifti amigaataavoq. Kombinationi ingerlateriarlugu sukkatseriasaaq. Ja. Taanna amigaataalaarami. Ai, misililaartigu. Fløjkryds, fløjkryds. Aap. Undergang, rundgang. Åh, takisuumik. Aap. Takisuumik, takisuumik. Ja. Hej, forsvarimi ajunngilaq, nissaa eqqaamaannarlugit Mikikkut pulaleraangat aportarlugit. Hej! Ala! Nakkataavassuk 10 minutsit! En, to, tre. Tassa saassussinerminni ima systemik kombinationini soorlu Tommy taajugai taakkua ingerlateqquaat kombinationit ingerlannerullugit ataasiakkaarpallaarani arsarneq ingerlateqqullugit. Taava forsvarimi Mikikkut Nukalu puttuteriaraangata apornerusarlugit taamatut unitsinneqarsinnaaneranik oqaluttuuppai. Taavalu immaqa saassussigaangami tunniussaat kusanarnerusumik tuttaraanni arsaq sukkanerusinnaassagaluarpoq. Kisianni aamma taama unammineq sakkortutigisoq. Ukualu arsartut taakkuinnaviullutik nukipparujuit atoramikkit. Kombinationi taamaalillutik aallartippaat. GSS-ip qamaannartarpaa aallartinnissaa kiap suna assissanerlugu. Uanga naamik. Tassani isumaqarpugut quttuteriarunaraluarpoq. Isumaqataavallaanngikkaluarpunga uani. Janimi dommeri. Ai, allatut ajornaqaaq. Taassuma aalajangigaara. Ajunngilaq tassa. Taamaattoqartarpoq. 18-15. Uanga qanganngorpoq GSS taama assoroortigaluni. Unammisoq takuuk. Soo, assorsuaq unammineq assut. Teknikkikkut taavalu imaat arsariaatsit kombinationit allallu tamakku systemi atoqattaarlugit arsarneq taamaattut assut nuannarivara. Qaffasissuseq pitsaaneq, tassa pitsaaneq Kalaallit Nunaanni massakkut isiginnaarparput. Aammami Norsaq ukiut kingulleq eqqaamasaqassagami, massakkut immaqa aamma imminut misileqarnerupput Norsaq sulimi periarfissaqaramik. Tassa aamma Norsakkut uartariaqarpugut, unammisasut imannak Nikittuku Sørensen isertitsivoq. Norsakkut ukiut naallugu unammisaqarpiarneq ajorput. Ukiuni GSS-ikkut ukiut naallugu Nuummi ukiut turneringinik allanik træningskampini unammisaqattaartarput taamaattumik aamma unammisaqattaarsimanerit amerlasuut iluaqutaasarput taamatut unamminerit imminnut naligiitsigisut ingerlanneqaraangata assut Norsaq uani takusitsilluarpoq. Aamma suli aajuku minutserparujuit suli, minutsit arfineq-pingasut suli allanngortoqarsinnaavoq. 19-15 GSS-imut. Aatsaannguaq timeouternerminni isumaqatigiissigisartik arsaq sukkasuumik ingerlallugu kombinationillu atorlugit taanna ingerlanniarsaralugu annaassooramikku massakkut. Nummer 7. Nummer 7, Lars Ole Lyberth. Isertitsivoq. 20-15 GSS-imut. Målit tallimat nikingassutaalerput. Træneriata piumasarisimasaa 15 procent suleqummut soorlu GSS-ip tigusimagaa massakkut. Illuatungaaniilersimavoq. Patrick angumeraa. Patrick uani immikkoortup aappaani arsarluavissuaq. Qasunerup immaqa aamma kingunerisaanik uppittarneri allallu pisalerput massakkut. Tassa soorunalimi timersorneq tamatigut nukkiornarluni pisoqartarneq soorunalimi aamma timaasa nalunngilagunarpaat. Aamma uani naapeqqinnissaanut ilimasorujaannaavunga imaluunniit qanoq una, tassa kisianni aamma ukua Nagdlunguakkut apeqqutaangaatsiarput unnummut unammiguni qanoq inississinnaanissaat. Aap. Nuuk aamma apeqqutaangaatsiarpoq aamma taakku aamma arsariaasiat eqqarsaatigissagaanni aamma qaffasinnerusunut ilaapput tassa. Aajukua GSS, Norsaq, Nagdlunguaq, Nuullu taakku qaffasinnerusunut inississinnaasutut uani arsarnerit siuliini taakku takuagut. Taamaappat uani immaqa iluaqutaassooq GSS-ip måli appasinnerpaaffianiitiinnarnissaat uani naggataani Norsap unammineq soorunalimi ingerlavoq. Tassa taanna taamatut arsaq ingerlatillugu. Assut iluatsilluarpaat. Tassa Norsap pikkoriffia. Ukua timimikkut mikinerugaluartut angisoorujunnik unammigaangamik sukkasoorujorujummat arsaq ingerlallugu. Taamatut systemeraangamik imminnut ilikkarsimasorujorujorujussuuvoq arsartartoq. Mikip massakkut arsarneq sukkut aallartissanersoq. Aalajangeraa maanngaanniit. Aap, taamaalillugu. Karl Frederik Frederiksen isertitsivoq. Soorluuna massakkut GSS-ip uani unamminermi ajugaanissani qulakkeerunaraa 21-16, minutsit tallimaannanngorput. Aamma naatsorsuutigereernikuuara uanga uani unamminermi taamatut inissittoqarsinnaanera GSS-ikkut misilittagaqarluartillu unammisaqattaarnerit amerlanerit ukiup ingerlanerani ingerlattaramikkit aammalu ukua holdit ukiorpassuit imminnut iligiittartut imminnut ilikkarnikuugamik assut. Kisianni Norsaq takutilluavipput uani unamminermi GSS-ip arsariaatsini taamatut sukkasuup ingerlatileraangamiuk pisassaajunnaartarami. GSS ukiut arfinillit kingulliit pissartaanikuupput Kalaallit Nunaanni. Nummer 7. Tulleriiginnarni. Lars Ole Lyberth. Immaqa over 60. Over 60-imavaa. Suu. Aap. Aana nummer 11. Norsakkunni isersimavoq Mads Henrik Jakobsen. Taavalu nummer 5, Aqqa Nuka Reimer, Mikkel Ostermann. Kiisami Inuujup qasuersaartitaalaagallarpoq. Imaalillartorlu Mikili. Mikilip arsaannik sanaappai. Naamik, Patrickip. Puttutigeertorlu. Patrick utaqqisaramigit. Iluatsittaqattaarpai. Time out, tusarnaalaarallartigu qanoq oqaaseqarniarnersoq. Prøv at høre, der er 4 minutter tilbage. Vi skal ikke begynde at smide bolde væk her. Gør som Miki, hvis vi kan køre kontra. Og så bare gå ned i tempo, og så spille stationer opad, og så lige pludselig så er vi fri. Ikke for meget sats. Nej, nej, ingen sats. Målertornaat ataasiakkaarluta arsaq ingerlatileratsigu aatsaat oqaatigisaqattaarpara, taamaasilluni aat iluatsippoq. Temposkifteqaraangat, der ikke så meget ind over midten, direkte, direkte. Hurtigt ud igen, få afstand, og så angribe mand, mand. Okay. En, to, tre. Tassa oqaasia ilumoorluinnarunarpoq. Tassani arsariaasertik uani aallartikkaangamikku sukkasuumik tunioraatilertarnera iluatsippoq GSS-ikkunni. Aamma uani oqaatigivaa 4 minutsiinnanngorpoq. Arsariaasertik ipaqarnagu ingerlatiinnassagaat taavalu ungasissuminngaanniit aallartillutik kombinationinut aallartitsillutik arsartik ingerlatiinnavik unissanngitsut taamatut. Arsarneq imaalereeraluartoq kisianni nuanneqaat. Ilaa. Målit isertitaat annertunngillat, annertunngilaat. Nikinganeq. Pissanganarpoq. Tassa uani målmandit aamma apeqqutaangaatsiarpoq forsvarillu. Ima unammisaqattaarnerni uani ingerlanneqartuni arsarnerit takujuminarnertut immaqa taaleqarsinnaasut ilagivaat una massakkut unammineq. Miki Heilmann, Karl Frederik Frederiksen. Taavalu Karl Frederik Frederiksen. Nuka Heilmann, Miki Heilmann, Karl Frederik Frederiksen, isuanut. Naamik. Taanna naleqartariaqassaaq. Neriuppunga Kuluk Lyberth annertunerusumik annersimassanngitsoq. Ugguunaana. Una uanga Palli, GSS-imiittoq Karl Frederik takornangajaasarpara assut Nukakkut Mikillu aamma ilagillualereersimagunarpaa nummer 5. Tassa taamaappoq aamma takutitsilluaqattaagipput aallaqqaataaniillu unammisaqattaarnermut taamatut malunnaatilinnut ilanngunnikuuvoq. Soorlu immaqa siornakkunni Taani, taanna, aap, saamittaat ilaasarnikuuvoq, taakkua pingasuullutik silataat tungaanut ulorianartorujorujunikuupput, kisiannili Karl Frederik ikkunneratigut aamma appasinninngorsimanngillat taamatut inissisimanerat. Tassa massakkut aamma iluatsilluarillugu Karl Frederik Frederiksen 22-artillugu GSS isertitsivoq. Karl Frederik Taanip akisussaaffianik tigusigami assut tigusilluarluni arsarluaavissorpoq. Taamaattorli Norsaq saassussernini saassunneraqqalluni ingerlateqqippaa. Norsakkut systemit arsaq ingerlappaat. Kaavissugu. Nummer naamik 11. Tassa Mads Henrik Jakobsen isertitsingajavikkaluarpoq kisianni Qangaagaluarpat taumakaatissagaluarpat. Qanoq? Taumakaatissagaluarpat. Qangaagaluarpat. Qilaamut tukkami. Aajuku massakkut GSS aaqqissuusseqqipput systemimik. Illuatungaanut. Systemit qanoq kalaallisut taasarnerpaat taanna oqaaseq tiguinnarnikuugunarparput. Oqaatsininngaanniit allaninngaanniit atulerlugulu. Håndboldimi oqaasiinnanngornikuuvoq nalinginnaasumik massakkut systemi ingerlanneqarpoq. Time out, minutsit ataaseq affarlu. Massakkut time outertut tusarnaalaagallartigit. Suu. Qanoq oqarniarnersoq. Hej. Naammassilluarniarsarissiorput unammineq, ila. Qiimasumik naammassiniarsarissiorput, ila. Qiimaniaannartuta. Hej, suli 25 sekundiugami suli. Ila, tallimaannaavoq 25 sekund suli. Hej. Hej, hej. Forsvarimi aamma aatsaannguaq alanersoq ajunngilaq. Talisiukua puigortajuuginnarisi. Ila. Kisiannimi ajassinnaasariaqarpa ila. Aamma sakkortunerusumik. Ana. Two, three. Målit arfineq-marluk tassami nikingassutaasut Norsap træneria oqarpoq arsarneq iluamik naalluaannassavarput, illit taanna qanoq isumaqarpiuk? Tassa isumaqatigiilluinnarpara aamma kusanartumik naammassinissaa pisariaqarpoq aamma taamatut arsarneq kusanartigisumik ingerlatereerlugu naalluarnissaa taamatut aamma oqariartornera assut nuanneq. Tamarmik ukua holdit marluk arsarluaavissorput aamma takutitsilluaavissorput taamaattumik håndbold nuanniivittumik ingerlanneqartoq isiginnaarlugu assut nuanneq. Aappi taamaalillugu Norsap unammineq uani slutnereerluni. Aqqa Reimer. Ajunngitsumik, aap. Aqqa Nuka Reimer. Ajunngitsumik isertilluarpaa. Minutsiinnanngortoq GSS 23-rluni saassussivoq. Arlaannik systemiliussagunarsipput. Qanoq naggasernissaa unamminerup arsap kaavisinnerata takutikkumaarpaa, naamilli Karl Frederik isertitseriaraluarpoq uniorluguli. Norsaq immaqa naggataasumik massakkut saassussivoq. Hectori iserpoq. Hectori. Veteranertaat. Aamma. Hectori aamma qangali håndboldimi aamma akuunikuuvoq ukiorpassuit. Tassa eqqaamalluinnarparput. Inuusuttuaraallunili. Una Tunuminiittut 73 inuuigisimaguniuk tassa. Tassa 43 ukioqarsimassuugaat. Aap. Inortorpaat. Unammineq nuanniippoq aamma isigiuminarlunilu. Malinnaaffigalugu assut pissanganarluni nuanneq. Uani patikina, naluara arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq. Uani anden halvlegimi Patrick takutitsilluarnera pissutigalugu imaassinnaavoq Patrick målmanditut toqqaraa kisianni illuatungaani toqqaassagunik, Inuujuk immaqa toqqassavaa Inuujup arsarneq Norsakkunni ingerlataarigamiuk aqutaralugu. Takulaariartigulu qanittumik qanoq pisoqassanersoq. Uani tullinnguuttut eqqaapallalaarsinnaassuugut tassaassapput arnani unammineq Nagdlunguaq Norsarlu. Tassani taakku, Aana taqilaat. Tassa aamma tupinnanngilaq Nuka Hermanni toqqarneqarmat. Aallaqqaataaniilli arsarneq aqutarigami, suu. Taanna pissusissamisoorpuarput. Uagullu utaqqiisaa arnat Nagdlunguaq aammalu Norsaq HC aallartinnissaanut unilaarallarpugut. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.